katika jina la Yesu. Praise the Lord. And that in our the way voko nituta na wina. Are we together? Na twina mwini lewe kebabo kanyo. Alusu 138. Ndongoesya we Yeova munene kwinga isyonde nemoni nindina vina naomani ndinawo nitalone chawe one wakunde chawe one wakunde. That is meaningless. Tell your neighbors mama tuimbe wimbo huo. Tell your neighbors mama tuimbe. Hallelujah. And we sing that wengine muminukilio. Amen. Kuna watu wameketi. Hii ni ibada kwa ajili ya mazishi ya mama wetu, si ndio? Dongo na mutika kusia wadhi. Are we together? Tell your neighbor don't kusia. Don't kusia wadhi. Are we together? Ndongoesya we Yeova. Twina mwambaili. Ndongoesya we Yeova munene kwinga isyonde nemoni nindina vina naomani ndinawo nitalone chawe one wakunde chawe one wakunde tenene watongoesye angoma kuwe une manengi wele una manzi ona matya twekewa na kwatamo mbeane asyavata andoma dene manganga tamalondo alamau nondoma tina moede weseko masovea we moedi ora moseo mono Yeova kwa wonde kunde unzovia Yesu ne wakwi yekondo wakwa na wewe senze avyo mbecha kwaku no konendete you no Amen. Munaweza keti. Thank you very much. Walusu kote we moyo. Hallelujah.